How are you guys? I hope everyone is doing good. Jadi aku mau mengingatkan juga nih buat teman-teman yang belum daftar retreat, yang masih bingung, masih galau. Yuk deh, mumpung harganya masih early bird. Terakhir, hari ini tanggal berapa ya? Terakhir di tanggal 30 April teman-teman. Jadi jangan sampai melewatkan harga early bird-nya karena good deal banget nih. Jadi buat teman-teman yang belum daftar boleh ingatkan mama papanya buat papa mau daftar retreat gitu. Ada teman-teman rame-rame. Oke, jadi aku mau sedikit recap ya dari minggu-minggu yang lalu. Kita bersyukur kita boleh bahas tentang discipleship, kita boleh bahas tentang I care juga. Di minggu pertama Pastor Indra udah membawakan dan berbicara tentang unscary discipleship. Di mana kita boleh imitate Jesus life, kita boleh mencontoh waktu Tuhan Yesus hidup di dunia itu kehidupannya seperti apa. Di mana ayatnya juga jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Di dalam sebuah discipleship, di I Care, we do life together. In discipleship, we do life together. Minggu kedua, aku juga membahas tentang attitude of a disciple gitu. Attitude yang Tuhan rindukan setiap dari kita boleh terapkan gitu dalam kehidupan discipleship kita. Ada attitude of a soldier di mana mereka boleh pantang menyerah, nggak menyerah waktu ada halangan, nggak menyerah waktu ada tantangan. Attitude of an athlete di mana kita boleh mengikuti setiap peraturan yang ada. Attitude of a farmer di mana kita juga boleh work as hard as we can gitu. Di minggu ketiga, minggu lalu Kak Oliver juga berbicara tentang kita semua ini tuh leaders. We are all leaders. Be aware bahwa kita semua yang percaya, we believers are leaders gitu. Servant leadership adalah sebuah leadership yang Tuhan ajarkan buat kita boleh contoh. Di mana kita harus memimpin dan melayani at the same time. When we are called to lead, we are called to serve. Dan who's excited for this week? Kita akan dilayani oleh teman kita nih. Sam, kalau ada yang belum kenal Sam, nanti juga perkenalan lagi ya Sam. Tapi kalau ada yang belum kenal Sam adalah menti dari Kak Cia yang di sini, mentornya Kak Cia. Kasih tepuk tangan dulu dong. Oke, jadi sebelum saya mulai kita mau nonton sebuah video dulu yuk. Dua remaja perempuan yang masih di bawah umur dirundung dan dianiaya oleh sekelompok remaja perempuan di Batam, Kepulauan Riau. Depresi diputus cinta sang kasih. Seorang remaja wanita nekat dan loncat ke kali banjir Kanal Barat. 11 orang tewas dalam insiden penembakan massal di Chicago, Amerika Serikat. The world as known today, divided with confusion and loss. Generation and loss, capturing souls in infinite darkness. 5 orang dalam satu keluarga di Penajam Pasir Utara, Kalimantan Timur jadi korban pembunuhan oleh tetangganya sendiri. Pelaku yang baru berusia 16 tahun ditangkap oleh polisi dan kini dilakukan pendalaman polisi. False teachings are being spread all over, offering false promises. They step away from the faith, letting their hearts be trapped in deception. Munculnya video yang menayangkan film kartun anak-anak bertema LGBT viral di media sosial. Viral di media sosial, Taman Kota di Malang, Jawa Timur menjadi tempat mesum. Hal itu Abuses dikonfirmasi oleh are everywhere. In confusion, and our soul cry out, seeking light in the twisted darkness. The world we're living in today, what do you think? Is it getting better or getting complex? Well, as we have seen before in the video,
the generation we are living in today is confusing, lost, twisted in darkness, trapped in deception, full of lies, and stepping away from the faith in Christ, and false teaching spread all over. So, my title today to face the world is Together We Stand, Uniting in Faith. Do you know what is the difference between unity in general and unity in Christ? Does anyone here know? Maybe any of you guys want to answer? Maybe Kali? Okay. Well, let me tell you. It's basically the same. Harmony, agreement. But you know what? The difference is faith in Christ. Oke, sekarang kita ambil dari ayatnya dari Efesus 1 ayat 1 sampai 6. Supaya saya nggak sendirian, maybe the girls can read the odd ones and the boys can read the even one. Kita mulai dari yang girls. 1, 2, 3. Sebab itu aku akan menasihatkan kamu, aku orang yang dipenjarakan karena Tuhan, supaya hidupmu sebagai orang-orang yang telah dipanggil berpadanan dengan panggilan itu. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar, tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Satu tubuh, satu roh. Sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu pengharapan yang terkandung dalam panggilanmu. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Satu Allah dan Bapa dari semua, Allah di atas semua, dan dari semua. Oke, so Paulus menasehatkan saat kondisinya yang tidak enak, yaitu di penjara. Bukan karena kejahatannya, tapi Paulus di penjara because of who? Because of God. The biggest problem yang ada di dalam Efesus itu adanya false teaching spread all around yang mengancam iman mereka dan nilai-nilai negatif kehidupan mereka. Mereka menekankan kepentingan diri sendiri. You guys know it as selfish. Fokus kepada kesenangan pribadi, ketidaksetiaan, keraguan, dan akhirnya meninggalkan iman. Hari ini kita tidak dipenjara seperti Paulus, tapi bukankah the problem that we are living in today has more or less the same pattern? Walau Paulus di situasi yang gak enak, tapi dia masih peduli dengan keadaan iman di jemaat Efesus. Paulus mengajak mereka untuk membangun unity through a community untuk membangun dan menguatkan satu dengan yang lain. Hari ini kita mau belajar bagaimana sih kita bisa menghadapi the biggest problem that we are living in today yang memiliki pola yang sama. Supaya gampang, kita belajar dari 3 S. S yang pertama, showcasing our faith with love. Kalau misal nih kita ke mall, terus kita ngelewatin toko baju, toko sepatu, atau toko emas, apakah barang-barang yang dipajang itu semua barang-barang yang mereka punya mereka pajang, atau cuman barang-barang yang bagus saja? Misal, Pak mau beli yang ini dong satu, oh bentar ya saya ambilkan dulu di belakang. Well, begitu juga dengan kehidupan kita, our life is responsible, nggak cuman buat other people, but also responsible to God. Apa yang sedang mereka showcasekan di gambar ini? Does anyone know why does it happen? Are they showing love or showing hate? Maybe someone wanna answer? Ca, apa Ca? What's the problem here? Evan tahu apa? Okay. Maybe that can happen because mereka lack of love and maybe they are feeling superior. The biggest problem is that they don't understand God's love in their life. They don't understand that God has given their life for them. Mereka tidak mengerti betapa Tuhan itu mengasihi sekali sama mereka, sampai mereka itu tidak mengerti Tuhan itu sayang banget sama mereka, sampai Tuhan rela untuk mengorbankan nyawanya. So, before we showcase our love, we must understand that God has loved us first. He gave His life. Sebelum kita
mengasihi orang lain, kita harus mengerti bahwa Tuhan itu udah mengasihi kita terlebih dahulu, sampai Tuhan itu rela untuk mengorbankan nyawanya. Kalau misalnya kita sudah mengerti itu, how can we feel superior? Gimana bisa kita merasa hebat kalau misalnya kita punya Tuhan? Di pasal-pasal sebelumnya, Paulus menegaskan betapa lebar, panjang, tinggi, dan dalam kasih Kristus. Kasih Kristus itu selebar untuk orang yang tidak pantas, like me and all of us. Dan sepanjang bukan cuma hari ini saja, tapi sampai nanti kita bersama Tuhan. Setinggi mengangkat derajat kita dari budak dosa menjadi anaknya, dan sedalam dia menghampiri maut supaya kita tidak mengalaminya. Now let's reflect. How we showcase our love to our helper at home. Maybe we say please or thank you. Tapi di foto yang sebelah kanan, itu waktu itu my nanny ulang tahun. And we celebrated her birthday. We bought her a cake, we bring her to a restaurant. She has been my nanny since we were 2 years old. And so we treat her like family, meskipun she have a different religion with us. And how we showcase our love to the other people that we meet. This is my course teacher. It was her last day teaching me, and it was also her birthday at the same time. I bought her a cake, I surprised her, I bought her a gift, and as you can see, she also have a different religion with us. Atau we can also showcase our love through a small group community. Have you guys joined small group? Okay, we can showcase our love through a small group community by supporting each other, sharing with each other, and praying for each other. So I'm gonna close point yang pertama with kita showcase our love bukan supaya kita dibilang hebat, awesome, good, amazing, dan lain-lain, but it's because God has showcased His love to us first by sacrificing His life. Oke, sekarang kita masuk ke poin yang kedua. Securing our faith with true community. Where do you get information these days? Where do you get information these days? TikTok. Yeah. Exactly. Do you realize how easy it is to get information these days? Like from TikTok, Instagram, YouTube, other social media accounts. Tapi do you realize that most of the information is spreading false information? And sampai kita itu dapat bisikan-bisikan palsu, whispering lies about our worthiness. Kamu itu nggak worthy, you are not perfect, you will not be able to do this, you're too young, something like that. Sampai banyak sekali informasi yang saying the opposite words, sampai kita itu bingung yang mana yang kita harus percaya. Dalam satu sisi mungkin kita mendengar tentang kepentingan iman kita, but on the other side, kita mengalami keraguan, ketidakpercayaan, sampai kita question ourselves, Tuhan ini beneran ada tah? Does God truly exist in our life? Whether He cared about my struggles, my problems, Tuhan ini peduli tah sama masalah-masalah yang aku alami? And apakah iman kita itu relevan dengan apa yang sedang terjadi di dunia ini? Sometimes kalau kita nggak tahu mau kemana, we turn to the internet. When we want to find answers, we turn to the internet, hoping to find answers. Tapi percaya nggak, semakin dalam kita mencari tahu, kita akan semakin bingung. The more we search, the more confused we can become. Mungkin kita bakal dapat jawaban-jawaban yang not what we are expecting. This is not the answer I want. Pulling us in different directions, malah membuat kita bingung. Tadi jawabannya ini, sekarang jawabannya ini. Yang mana yang benar? And leaving us feeling more adrift than ever before. Malah membuat kita menjauh dari the actual answer we're trying to get. Misal, contoh, nggak harus iman lah. Pertanyaan sederhana aja. Misalnya kita mau beli barang. Kita tanya our parents, "Pa, boleh nggak beli yang ini?" "Oh, nggak boleh." Terus kita ke mamanya, "Ma, boleh nggak beli ini?" "Oh, boleh." Jadi kan kita bingung ya jadinya boleh atau enggak.
Gitu aja, that is just a simple question. Apalagi kalau misalnya pertanyaannya tentang iman kita. So ayat ini dimulai dengan kata berusahalah. It means it takes a lot of effort to learn. Perlu usaha untuk dipelajari. So now, let's reflect. Informasi yang kita dengar dari social media membingungkan iman kita. Apakah itu mendekatkan kita dengan Tuhan atau malah menjauhkan kita? Atau mungkin yang college, shooting everywhere, LGBT everywhere, culture pacarannya beda. So, we need to find a true community yang bisa lead us, memimpin kita supaya iman kita itu tetap di dalam Kristus. And if you guys are wondering how, gimana iman kita bisa tetap dalam Kristus with a true community? Well, it's because we have each other. Because we can help each other. So, buat teman-teman yang mau sekolah ke luar negeri, always find a true community first yang bisa lead you to God, the guardian of your faith. Ask the Holy Spirit to lead you and help you to find a true community. So, if you guys know, once I said, if you guys know or watch Umum, I said that having a good community is fun, and yeah, it's fun, but it doesn't always lead you to God. But by having a true community, it will lead you to the truth and can bring us closer to God. Tapi do you know, having a true community nggak cuma yang tentang serius-serius amat, but we can also have fun. Maybe even more fun than having a good community. For example, itu fotonya yang Ko Oliver mukanya besar itu, kita waktu itu lagi nonton di cinema. I forgot what movie with what. Yeah, Spider-Man. Ya, itu kita juga bisa have fun bersama-sama and we can have bond with each other. Terus yang di bawah itu us having a sleepover before the Easter performance. We get ready bareng meskipun kita telat bangun ya, but it's fine, you know, we had fun, we get closer to each other. Misalnya kayak me and Caca itu nggak pernah deket, tapi kayak sejak itu kita kayak SKSD banget. Terus kayak akhirnya deket-deket sendiri, jadi kayak ya. Terus that is my small group yang 2 pictures in Playtopia. Itu ya, we had so much fun in there meskipun end up capek banget gitu. Tapi kayak it's fine, you know, we can have fun. And it was one of the best days that we experienced, that I experienced. Terus yang foto terakhir yang di atas itu, waktu itu retreatnya IFGF, Begin Again, and we had so much fun. I made new friends. Waktu itu aku ketemu Cek Karen-nya juga dari that retreat, meskipun aku salah orang ya, tapi kayak pertamanya I thought Cek Karen was Cek Sofia, tapi kayak akhirnya kita juga deket gitu. So, by the way, ada retreat yang diadain 7-9 Juni. If you guys want to join, please join. I'm betting on you that it will be so much fun and we can make new friends, we can get closer to God and learn a lot of new things. So, I'm gonna close yang poin yang kedua with having a good community can confuse you, trap you in deception, twist you into the darkness, and making you stepping away from the faith in Christ, and akhirnya lost from the faith in Christ. Tapi having a good community can secure us. Good true community can secure us, can secure our faith, and lead us to Christ alone, the one who can bring peacefulness and hope. Although circumstancesnya nggak enak, that we are facing is not comfortable, not good, atau waktu kita udah mulai kehilangan harapan. Yeah, that is all for me, yang poin yang kedua. Now kita masuk ke poin yang ketiga. Strengthening our faith with no compromise. False teaching, stepping away from the faith in Christ, trapped in deception. Who's to blame? Siapa yang disalahin? Does anyone know who's yang disalahin? Maybe Ko Oli yang disalahin, atau Cek Karen yang disalahin, atau maybe your parents, your friends, yourself bahkan.
Well, let me tell you, there's no one to blame. Nggak ada yang disalahin. Because we need to strengthen our faith with God experimentally and intellectually. Experimentally with God is good, tapi kita lebih baik kalau misalnya kita menyeimbangkan pengenalan akan Tuhan secara intelektual juga. Experimentally with God itu secara personal, setiap kita tidak akan sama. Tapi inilah intelektualnya yang penting bagi kita adalah, as you know di pasal sebelum-sebelumnya 1-3, Paulus menegaskan bahwa kita telah menerima penebusan, dibebaskan dari hukuman kekal, diperdamaikan dengan orang, dan dipersatukan dalam Kristus. Fun fact, kata dalam Kristus disebutkan so many times di dalam Paulus. And I think that is why this message is important. Tapi you know what, having a true community sometimes bisa mengecewakan kita juga, can disappoint us, leave us out, entah karena mereka pindah sekolah secara sengaja, or conflict. Conflict can happen with each other meskipun kita tetap dalam one community. That can happen in real life. Even though tadi I said having a true community can be fun, can be serious, but you know what? We are all imperfect, and we are all still in a work in progress to achieve one goal, which is becoming more Christ-like. Atau saat kita lagi butuh mentor, because we are sad, we are stressed out, and don't know what to do. Mentornya sibuk. Mentornya slow respon. Ya kan sih? Well, let me tell you this. Kita punya satu mentor yang bakal selalu ada di sisi kita, no matter what. Who? Which is who? Yaitu Roh Kudus sendiri. Dialah yang strengthen our faith when we need Him the most. Because when we are united in Christ, then the Holy Spirit will stay in our life. Salah satu example yang kita bisa lakuin to strengthen our faith is joining kelas iGrow. Kapan hari ini I think the name is kelas iGrow and Serve yang diadain sama IFGF. Even though kayak I grow deeper. Oh yeah, I grow deeper, not I grow and serve, sorry. Well, ini waktu itu diadain sama IFGF. And meskipun I nggak ngerti ya what the pastor said in there, tapi kayak I decided to join aja, siapa tahu in the future. Oh ini toh yang dimaksud pastornya. Oh jadi gini toh maksudnya. So, I suggest you next time kalau misalnya ada kelas lagi, wes ikut aja meskipun gak ngerti apa sing diomong no pastore. Okay, so I'm gonna close with tadi dari poin yang pertama dan kedua, kita belajar bahwa kita menunjukkan kasih, toleransi, saling menjaga satu dengan yang lain. Tapi satu hal yang penting, kita tidak boleh berkompromi terhadap iman kita, yaitu satu Tuhan, satu iman. Di mana kita percaya Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat yang telah mati bagi dosa-dosa kita dan menebus kita dengan darahnya yang mahal dan bangkit pada hari yang ketiga supaya kita beroleh hidup yang kekal. Amen? Amen. Well, that's all for me. Thank you. Mungkin bisa bangkit berdiri dan menyanyikan lagu ini bersama-sama.